menutupi mulut Anda. Guna mencegah penyebaran mikroorganisme dan penularan penyakit kepada orang lain, maka diperlukan penerapan etika batuk dan bersin yang sesuai dengan prosedur. Untuk petugas kami yang melakukan home care akan kami maaf Ibu, apabila Ibu batuk, Ibu silakan menggunakan tisu seperti ini ya. Ibu juga ikut ya bagaimana cara batuk. Yang ya, tutup sini seperti ini ya. Kemudian apabila tidak punya tisu, Ibu bisa menggunakan bagian lengan dalam Ibu seperti ini ya. Oke, seperti itu ya. Kemudian apabila sudah selesai menggunakan tisu, Ibu bisa buang ke tempat sampah ya. Kemudian cuci tangan Ibu dengan menggunakan hand rub seperti ini ya, hand rub atau sabun yang berbasis alkohol ya. Caranya seperti ini, 1, 2, 3, 4, kemudian punggung 1, 2, gantian 2, kemudian sela-sela jari ya, kemudian kunci jarinya ya, kemudian nah ini bagian L ya, kemudian ujung jarinya. Oke, satu lagi ujung jarinya gantian. Tangan Ibu sudah bersih ya. Kemudian kalau apabila Ibu masih batuk, untuk mencegah penularan lebih lanjut, Ibu bisa menggunakan masker ya. Seperti ini. Oke, silakan Ibu, ini dengan masker Ibu. Juga ini dengan saya. Bisa langsung dipasang ya, seperti ini ya. Oke, kemudian dilakukan bawahnya dipasang juga ya. Oke, sudah selesai. Gimana Ibu? Sudah jelas? Baik, seperti itu ya Bu ya, kalau nanti Ibu batuk ya.